Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini July thla ni 11 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah ralhrang pawl in Tlangzar khua ah inn li an ur thu. Kale ihsin Chin ramkulh ih a fehmi ralhrang pawl in Falam le Hakha karlak ih um Tlangzar khua ah inn li an ur kang tiah theih a si. July thla ni 10, simlam nazi 3 le khuai hrawngah ralhrang pawl in Tlangzar khua ih inn li an ur kang. Zan nazi 7 le khuai ah Ramthlo khua an thleng tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl cu Falam le Hakha karlak ah mipi kilhimtu pawl in nasa zetin an rak kap ih thi le hriamtuar khal an tam. Tuikum May thla khalah ralhrang pawl in Tlangzar khua ah inn 17 an ur kang zo tiah theih a si. Falam peng Ṭal khua ah ralhrang pawl in inn 25 an ur kang thu. Falam le Hakha lamzin Falam peng Ṭal khua ah ralhrang pawl in July thla ni 9 zinglam nazi 11 hrawngah inn an ur ih inn 25 a kang tiah khuasungmi hnen ihsin theih a si. Kah-awknak ah ralhrang a thi an tam ih ruak an lak hrelhmi khal a um. A thi le hriamtuar an um hnuaihni ruangah an thinheng ih inn an ur kang khal a si thei. A zatein inn 25 a kang ih inn ruk lawng a tang tiah tualsungmi pakhat in a sim. Falam peng ah Ṭal khua hi ralhrang le mipi kilhimtu kah-awk tamnak bik khua a si ih khuasung hlumtu khal an um mumal lo. Ralhrang pawl in khuasung ih vok le ar hmuahhmuah an thahsak thluh ruangah khuasung ah inn zuat ṭilva pakhat hman a um nawn lo tiah theih a si. Nikum June thla le July thla ihsin vok le ar thil dang hmuahhmuah a cem thluh zo. Ralhrang fehlam le tlunlam thawn cun kah-awknak voi riat a um zo. Nikum October thla kha kan tuar nasa bik. Kah-awknak a tam ih khuate pakhat ah minung 200 lai a zarhzarh in an caam cun khuasung ah zianghman a tang nawn lo tiah tualsungmi pakhat in a sim. A ṭumkhatnak Ṭal khualamte ih kah-awknak ah ralhrang 100 hrawng an si nain kah-awknak a tam tuk ih an tuar lo ruangah an kir. A ṭumhnihnak Ṭal khua ah zarhkhat an riak ih kah-awknak a natsat tuk ruangah an celh lo ih hramlak in an feh. Kah-awknak tuar loin lamzinpi ihsin feh ngam loin hramlak zin in Hakha ṭumhnih an thleng tiah theih a si. Ṭal khua ah cozah hnaṭuantu pawl ih inn le pastor inn pawl siar tel loin inn 36 hrawng a um. 2021 October thla ah ralhrang pawl in inn 11 an ur kang zo. Tuiṭum ah inn ruk lawng a tang tiah tualsungmi pakhat hnen ihsin theih a si. Kalaymyo ah ruak pahnih an sar thu. Kalaymyo Vaphai khua Lilawn kiangah July thla ni 9 simlam nazi 5 hrawngah nunau le mipa ruak an sar ih an taksa ah meithal kahnak hriamhma a um thu theih a si. Mithi ruak hi tlawmngai pawlkom pawl in an va la ih Senpi sizung ah cekfel a si hnu July thla ni 10 sun nazi 2 le khuai hrawngah an vui. Ziang ruangah thah an si, zo pawl ih kutthlakmi a si ti theihfiang a si hrih lo. An ruak umdan ah hmun dang ih thahmi hitawk ah an run hlon dingmi a bang, arsa zuar ding khal an bang, an bawm ah nam, arke le ar sungril pawl a um tiah tualsungmi pakhat in a sim. A thimi mipa hi kum 25 kiangkap hrawngmi, nunau cu kum 50 hrawngmi an si an zum thu khal theih a si. Tamu ih India mi mi pahnih kap thattu Pyusawṭhi pawl ralhrang sakhan ah an rilh thu thannak kan nei ding. Tamu ih Sawbua veng nambat 4 tlawng inn kiangah July thla ni 5 ih India mi mi pahnih kap thattu Pyusawṭhi pawl cu ralhrang pawl in humhimnak hrangah an sakhan ah an umter tiah tualsungmi pawl in an sim. Mr. P Mohan kum 28 le Mr. Ayana kum 35 thattu cu Pyusawṭhi hotu Maung Lay Win, Ku Phu Sing le Ku Zaw Ye an si tiah a pehparmi peng ṭuanvo neitu pawl kom ih simthanmi sirhsan in NUG cun July thla ni 8 ah an tarlang a si. Lay Win, Phu Sing le Zaw Ye cu ralhrang pawl in an ko ih an sakhan ah an thup tiah hmin tarlang lo tualsungmi pakhat in Mizzima hnenah a sim. Pyusawhti pawl cu ralhrang in an hum ih midang Pyusawhti pawl khal khuate lamah an relh tiah theih a si. Tamu ih Pyusawhti hotu bik cu U Chamyi, Paji Chamyi a si ih U Le Wen an timi hi an hotu sang a si. U Wen Maw khal khuasung ah hminlang zet a si tiah an sim. India mi mi pahnih thahnak thawn pehpar in thupetu cu U Le Wen a si thu, hnaṭuan nei lo a si thu, a hlanah Mabata sungtel a si ih USDP ah a lut. Tuah cun Pyusawhti ah a um tiah tualsungmi pawl in an sim. India mi meithal ih kap thattu U Pho Sing le U Zaw Ye an timi khal USDP ih an lut hnuah Pyusawhti sungtel an si. Tamu ih mipi paisa diltu an si thu khal theih a si. U Pho Sing ih fa le Pyusawhti hotu U Chamyi ih fa hi nupa an si. U Pho Sing cu kum 50 hrawng a si ih hnaṭuan ngaingaimi a nei lo. U Zaw Ye an timi cu kum 30 hrawng a si ih tungbingmawng a si thu an sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.